L'héritage. Alors il me sembla que j'étais sur la tour, la plus haute de ma pensée intérieure. Et quand mes yeux, fermés à la chute de l'heure, la froide éternité naissait avec le jour. Solitude que des solitudes prolongent, les cercles de la vie à mes pieds étagés s'élargissaient jusqu'aux horizons où, rangés comme des dieux, les sphinx de la science songent. Et là-bas, déformés par les lointains, pareil aux débris colossales des cités que le sable des déserts engloutis dans sa marche inlassable, terribles et brûlés par la mort des soleils, en attendant, semant jeté dans la nuit du peut-être, amoncelé en bloc, tel en les bâtissant, avec sa chair, avec ses os, avec son sang, l'esprit humain s'était usé comme un ancêtre. Les matériaux bruts du temple inachevé, arrachés par l'idée aux carrières de l'ombre, pris à l'espace, pris aux causes, pris au nombre, tout ce que l'homme a vu, tout ce qu'il a rêvé, tout l'infini conçu dans les veilles sacrées, les vérités sans nom qu'elle aborde en grondant, et que marque du sceau de son vouloir ardent, le séculaire effort dont elles sont créées. L'épouvante d'avoir deviné, la terreur du conquérant qui marche au fond du sanctuaire, et sur qui pèse, ainsi qu'une paix mortuaire, tout le fait écrasant des voûtes de l'erreur. Tout était là, savoir au foie. De tout blasphème, les siècles à leur œuvre immortelle vouée, et la masse sombre des systèmes échoués, bossuant le désert énorme du problème. Et, confondant en moi son génie et ses dieux, par l'hymne de la pierre et par la voix du livre, saluait, en l'esprit qui les fera revivre, l'héritier de l'empire accru par les aïeux. Un vertige monta du gouffre qu'en moi-même creusait le pur orgueil d'être la fin venue, aux confins crépusculaires de l'inconnu, dont le vent balaya le roc du mont suprême. Et je sentis alors, du zénith au nadir, inentendu et formidable, avec des ailes qui s'étendaient jusqu'aux étoiles éternelles, l'ombre du tentateur derrière moi grandir.